glob mappamondo glob mappamondo valise valigia billet d'avion biglietto aereo biglietto aereo ordinatore portabile computer portatile ordinatore portatile computer portatile carte bancaire bankomat carte bancaire bankomat lunette occhiali lunette occhiali montr orologio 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 giornale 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 passaporto camera macchina fotografica camera macchina fotografica stilo a bille biro stilo a bille biro telefone portable cellulare telefone portable cellulare avion aereo avion aereo foto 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 sacado zaino sacado zaino libra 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 tante tende tente boussole bussola bussola balon aereo balon aereo lampe lampe de poche torcia elettrica lampe de poche torcia elettrica cart cart mappa mappa tro99 bloc catt vastu nombre bloc puedo protezione solare canna pesca canna da pesca etichette di bagage etichetta per bagaglio etichette di bagage etichetta per bagaglio culotte slip culotte slip parapluie umbrello parapluie umbrello kit de premier soin kit di primo soccorso kit de premier soin kit di primo soccorso batterie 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 crema crema rasée crema da barba crema rasée crema da barba rasoie elettric rasoio elettrico rasoio elettrico dentifrice dentifricio dentifrice dentifricio tongue tongue infradito tongue infradito jumel jumel binocolo jumel binocolo turism tip chumel te li par tar tur semis camicia chemise camicia pilule portapillole pilule portapillole portemonnaie borsa del cambio portemonnaie borsa del cambio lecteur de musique lettore musicale lecteur de musique lettore musicale tasse a café tazzina da café tasse a café tazzina da café argent soldi argent soldi peigne pettine peigne pettine brossadant spazzolino da denti brossadant spazzolino da denti l'est soldi Grazie a tutti.